moni ndine Jack. Nde anthu amaona ngati pa dziko lapansi chikondi chenicheni palibe, koma chikondi chilipo ndithu. Ndipo nkhani iyi ndiyotsimikiza kuti chikondi chenicheni anthu chilipo. The real love exists. Nde nkhani iyi ikutitengera ku Botswana yokhudza President Khama wakalekale wa ku Botswana. Tatengani chakumwa tentichese. Nde ku kingdom ya Bechuanaland imene masiku ano amaitcha Botswana kunali mafumu ete amakhani mafumu mene amapangira ku Swaziland kapena nditi ku Eswatini kuti amalamulidwa ndi mafumu. Nde ku Bechuanaland ankalamulidwa ndi mafumu. Nde Seretse Khama anali mwana wa mfumu, anali prince edi. Abambo ake mfumu Khama III anamwalira iye ali zaka zitatu. Nde anali too young kuti angazakhale mfumu. Nde amasamalira ufumu, mpando wa ufumu kudikira kuti iye akule anali ankolo ake. Nde ankolo ake amatchedwa Tshisekedi Khama nawonso anamutumiza Seretse ku UK kuti akaphunzire law imene ndikalekale ma 1940s. Nde Seretse anapita ku UK kuti akaphunzira law. Anapanga zone kuti akaphunzira law yo abwerere ku Bechuanaland, akabwerera akatenge mkazi ku muzi kwawo akwatire kenako atenge ufumu. Ndi mmene chilichonse china chokonzedweratu. Seretse anapita ku Britain, anali ku skulu amapanga law yake, koma ati amakonda nyimbo za jazz. Nde mu 1947 ananyamuka anapita ku show kukavina ku gigi ya jazz. Komanso tsiku lomwelo mzimayi wina anatengana ndi sister wake. Mzimayiyo dzina lake Ruth Williams wachizungu, anali clerk. Anapita sonaiso amakonda jazz. Anapita kuti apita ku malo omwewo. Nde Seretse atamuona Ruth anamusangalatsa. Nde anapita kukampempha kuti tiye tivine. Nde Ruth anavina naye. Kuyambira tsiku limenelo anthu anayamba chibwezi. Nde ili linasanduka vuto lalikulu kwambiri, chifukwa chonena kuti dziko la South Africa linali litakonza azungu a ku South Africa kunena kuti akhazikitse apartheid. Ndipo mu apartheid imene mukudziwira munthu wokuda ndi mzungu samayenera kuyendera limodzi kaya kupanga chibwezi olo kuti mzungu limene linali apartheid ku South Africa. Nde a South Africa atamva kunena kuti Prince Khama, Seretse Khama wayamba chibwezi ndi mzungu, anaona kuti zisokunoza zinthu zawo kwambiri. Nanga ndi maneba ndi Botswana eti. Ndi anayilowerera nkhanicha ndi kuyuza Britain kunena kuti mupange zotheka kuti chibwezi chimenecho chitheretu. Atisokonezera maplani athu achani apartheid, kunena kuti ifetu kunena kuti munthu wokuda ndi mzungu asamapezeke pamodzi. Nde mfumu ya ku Botswana ikapezeke kuti ikuyenda ndi mzungu, zimenezo zitheretu. Mpaka nadi boma la Britain linalowerera ndi kukampanga woni Seretse ucha kuti umusiye mzimayiyo sangasanga usanosokoneze zinthu. Ukapitiriza kwenda naye sutenga ufumu wa ku Bechuanaland. Koma Seretse anamukonda kwambiri Ruth, sankangopanga zoseka, amafuna kumkwatira ndithu. Koma Ruth naye amachita mantha kuti auza bwanji bambo ake. Nde anapita kukauza bambo ake kuti afuna kukwatira ndi munthu wokuda. Abambo ake anamuwuza kuti sizingatheke, iwe sungakwatire ndi munthu wokuda. Kunyoza pamene paja. Nayenso Seretse anapereka uthenga kwawo ankolo ake acha Tshisekedi Khama ndi abale ake ena. Onse anaukira kunena kuti sizingatheke iwe kukwatira mzunguyu, mkazi alipo kale tinasankha wa kumuzi kwanu. Nde zinazonena kuti ubwenzi wawo wina aliyense anaukira zosakhala bwino zija. Anapanga malo onena kuti angopanga ukwati wawo. Anapeza kuti komwe anapanga zoti akapanga ukwatiko ku Anglican Church kunapasidwa warning kuchoka kwa Britain unati mukangoyerekeza upangisa ukwati huu kaya anaopseza kuti chani. Anapeza kuti sanapange ukwati ucha, anakanira kuti sitingakudalitseni. Aliyense waukira, ngakhala anthu amaletsa chonchicha. Mu 1948 Seretse ndi Ruth anapita anakapanga ukwati mwachinsisi, anakapanga register kwa registrar nkutulukira kuti tapanga kale ukwati. Ndipo kenako ankolo ake a Tshisekedi anakwiya kwambiri. Anabwerera naye Ruth ku Bechuanaland. Nde South Africa so itakwiya kwambiri nkuuza Britain kuti mupangepo kanthu. Awa wasanga maoneke ku Africa kunoko, especially kukhala country ya neighbor
kuti munthu wa position yayikulu ngati imeneyo aziyenda ndi mzungu. Britain inamuyitanitsa Seretse Khama ndi mkazi wake Ruth kunena kuti mbwere pali zokambirana zokhudza ufumu weti ngati kuti ku meeting. Nde Seretse anachoka ku Bechuanaland ndi Ruth kupita ku Britain. Adapita kumeneko anapeza kuti akungomunena zambirimbiri kuti wasokoneza zinthu, kusokoneza za ufumu chani kena kumpanga exile kumuzoti suloledwanso kubwerera ku Bechuanaland. Cholinga chonena kuti asamaoneke ka mzithunzi ka mchani akuyenda ndi mkazi wake ma official meeting, ma official chani zoti kukhala neighbor ndi South Africa dziko lonena kuti akukhazikisako apartheid kuti asokoneza zinthu. Nde anapeza kuti amuyika mu exile, anakhala ndi mkazi wake Ruth ku Britain for 6 years osaloledwanso kubwerera ku Bechuanaland. Ku Bechuanaland ko zinthu zimangosokonekera faso anthu ana akwiya kuti angani yake yokhayokhai nangasama ntenga kuti yenda amene akuyenda kukhala mfumu yawo. Nda anamuwuza kuti pokhapokha udzatule pansi udindo wa ufumuwo pamene tizakulole kubwerera. Nde mapeto ake Seretse after 6 years adaberekaso ana chifukwa chonena kuti anakusowaso kwawo anawo ankafuna kuti atazikawetaso ng'ombe. Nda ananyamuka anawutula pasi ndi ufumu kunoti chabwino ufumu sinditaniso sinditenganso. Nthawi imeneyoyo ataberekerana ana ndi Ruthiyo anatengana kusamuka kubwerera kutiko ku Bechuanaland kapena titi ku Botswana. And zinazapezeka kuti anthu anazazindikira kuti ankolo ake Tshisekedi aja nawonso ankazikoka kwambiri zoti yayi ameneyu asakwatire mzungu chani. Amadziwa kuti anthu akwatirana kalinso kuti angamusiye, koma anthu anayamba kuzindikira kuti Tshisekediwo amangofuna ufumu nawonso eti. Koma atabwerera Seretse ku Bechuanaland anthu anamulandira ngati hero ndipo anthu anakondwa kwambiri. Mapeto ake chifukwa choti anawutula udindo anayambisa chipani nkupanga ma elections oyamba ku Botswana. And pa ma elections ipo anawina ndi yemweyo Seretse Khama kukhala president oyamba wa ku Botswana. Nda analamulira ndithu kwa nthawi ndi mkazi wakeyo. Amamutcha mmodzi mwa ma president abwino kwambiri mu Africa atanapanga chitukuko mu Botswana, ndipo dziko la Botswana lili mmene lili chifukwa cha iyeyo ndi vision yake ndi zomwe anakhazikitsa. Pa nthawi imeneyoyo Seretse Khama ndi Ruth Williams anaberekera ana atatu, koma Seretse anamwalira mu 1980 chifukwa chonoti amangodwala. Ndi atapita ku chipatala ku Britain anapeza kuti anali ndi pancreatic cancer enda anamuwuza kuti ndiyosachiritsika. Ndi anabwerera ku Bechuanaland atamuwuza kuti ndiyosachiritsika basi kunena kuti ankafunira akafere kwawo. Ndi mu 1980 Seretse Khama ali nzaka 59 anamwalira m'manja mwa mkazi wake Ruth Williams. Eti kuti chikondi chenicheni chilipodi, anakondana, anakwatirana, anakhala limodzi mpaka na imfa inawalekanitsa. Mapeto ake mwana wawo wina Ian Seretse Khama anadzakhalanso president wa ku Botswana kwa zaka 10. Ndi true love ilipodi pa dziko lapansi kunena kuti mayiko kuchita kulowerera kuti anthu awawo asakhale limodzi, kuopseza, kupanga chilichonse chotheka kwayika mu exile, koma anthu osagwedezeka abe osatekeseka kukhalabe limodzi mpaka na imfa kuwalekanitsa. Imeneyo ndi nkhani ya President Seretse Khama ndi mkazi wake Ruth Khama. Zikomo kwambiri.